Tere jälle! Eelmises arutluses me keskendusime kvalifikatsioonile ja sellega seotud orientatsioonile, motivatsioonile ja nii edasi. Täna vaatame natuke lähemalt eesmärki. Eesmärk on kujutlus tulevikust, mille saavutamiseks subjekt rakendab tahte. Eesmärk on küll kujutlus, aga eesmärk on vaja saavutada ja selleks on vaja tahtelist tegevust. Me peame järelikult kujutama ette mitte ainult tegevust, vaid ka neid, kes vajavad selle tegevuse tulemust, sest hinnates sedasama, anda hinnangut tegevusele ja tulemusele, siis selle kaudu ei saa anda tegelikult rahuldavat hinnangut ei tegevusele, ei tegijatele ega tulemusele. Vaja on vaadata, kuidas see tulemus sobib sinna või neile, kellele ta oli mõeldud ja milleks ta oli mõeldud. Kui sobib, alles siis võib öelda, et tegevus oli rahuldav. Aga seda kõike on vaja mõelda, läbi mõelda ja küllalt selgelt kujutada juba eesmärgi seadmisel. Ja nüüd rääkides eesmärgiks peame tegema ühe väikse kõrvalepõike ja rõhutama, et eesmärgist veel tähtsam on siht, see otstarbekas suund. Vaat suuna leidmine, õige suuna leidmine. Eelmises arutluses me rääkisime orientatsioonist, aga see ongi nüüd seesama suund või siht. See on veel tähtsam, sest mis mõte on seada eesmärke, kui meil suund on vale? Eesmärk on see, mida me peame saavutama mingiks ajaks. Sihil tuleb olla kogu aeg. Niisiis, kõigepealt sihid paika. Olen veendunud, et see on nüüd õige suund. Ja nüüd olles sihil, hakkame seadma eesmärke, mis ajaks tuleb midagi, kus ja kuidas saavutada. Eesmärkidega on suuri raskusi igal pool. Pangem tähele, et eesmärgid on subjektil, inimestel, asjadel, tegevustel, mingitel üritustel. Ei saa eesmärke olla. Meie arutlusel ei ole eesmärke. Eesmärgid on, minul on. Kõik, kes vaatavad, mõtlevad kaasa, nendel on omad eesmärgid. Inimestel on eesmärgid. Koosolekul ei ole eesmärki. Koosoleku korraldajatel ja küllap ka koosolekus osalejatel on eesmärk. Mõnel võib-olla ei ole ka. Tulin sama jalga kõlgutama. Pangem tähele, et seadusel ei ole eesmärki. Seadusandjal on eesmärk. Seaduse abil midagi reguleerida. Õppekaval ei ole eesmärki. Õppekava kohaselt korraldatakse õpe ja siis selle õppe tulemused on olulised ja õppekorraldused ja õppekava loojatel ja otsustajatel on eesmärgid. Näiteks tunnil ei ole eesmärki. Õpetajal on eesmärk. Miks ma seda praegu ütlen? Pedagoogikaõppes on ju harjutused igal pool, üliõpilased peavad kordama need tunni konspekte ja seal on esimene asi kohe tunni eesmärk. Ei ole tunni, tunnil ei ole eesmärki, õpetajal on. Loodetavasti on lapsevanematel, lastel on eesmärkid ja nii edasi, inimestel. Jätame selle. Nüüd aga eesmärkid, missugune tasemega eesmärkid on. Ja me märkame kahetsusega küll ju vist, et paljudel on eesmärgid väga niisugused nadid. Eesmärk näiteks kulutada ja kokku hoida ja vältida. Pangem tähele, et kui on niisugused eesmärgid, siis läheb kokkuvõttes väga kalliks. Nüüd eesmärgiga ei saavuta mitte midagi. Kui eesmärgiks on tegevus, siis teostatakse igast ürituste plaane ja tegevus siin ja tegevus seal ja mida rohkem tegevusi, seda parem ja igast korralda muudkui tegevusi, igast tegevus. Show käib. Ja kui kõik tegevused on tehtud, siis ongi plaan täidetud ja eesmärk saavutatud. Madal tase, eks ole. Eesmärgiks võib olla tulemus. Mis ajaks,
kui palju kvantitatiivne aspekt ja millise kvaliteediga see kvalitatiivne aspekt. Niisiis tähtaja, kvantiteedi ja kvaliteedi ühtsuses on tulemus. Tulemus on juba, pole viga, päris hea eesmärk. Nüüd eesmärgiks võib olla protsess, ajalises järgnevuses ja loogilises seoses olevate sündmuste järjepidevad jadad. Pangem tähele, et see mitte ainult etapid, eks ole, vaid ka üleminekud, mis on sageli veel tähtsamad kui etapid ise. Ja nüüd on vaja korraldada, eesmärgiks on korraldada protsess, kas see on siis järjepidev protsess, ööpäevaringne või aastaringne või korraldada niisugune protsess, mis kulgeb, eks ole, omas rütmis, oma teguritega, oma ressursid ja nendega tingimused ja printsiibid, mille kohaselt tegutsetakse, kriteeriumid, mille alusel hinnatakse, kuidasmoodi hoogu lisatakse, kuidasmoodi kontrollitakse kogu aeg. Protsess on eesmärk. Noh, liiklus näiteks ja seal igasugused energeetika ja aga sageli seal on niisugused protsessid. Ma tõin praegu paar niisugust juhuslikku näidet, aga protsessi eesmärgina on juba väga nõudlik ja hea tase. Aga nüüd ikkagi koolipoiss saaks 5, eks ole, või A või 10 palli. Kui eesmärgiks on seisund, olek, valmidus ja see on siis n-mõõtmeline ruum, eesmärk kui seisund, mis on vaja saavutada mingiks ajaks. Kui suudetakse niisuguse eesmärgi seadmiseks vajalikke eeldusi luua, siis on saavutatud juba päris rahuldav mõtlemistase. Nüüd pangem tähele, et eesmärk on otsus ja otsustamine eeldab orienteerumist, otsustamine eeldab ressursside ja tingimuste süsteemi tundmist, haritust, informeeritust, kogemust. Ja rõhutame nüüd, et kes otsustab, see peab vastutama. Ja eesmärk on otsus. Kuna vastutada paljud ei taha, siis nad ühtlasi hiilivad kuidagimoodi kõrvale otsustamisest, sealhulgas eesmärgi seadmist ja ei seagi eesmärki. Kui ma nüüd natuke liialdan, siis see on naljaga pooleks, aga vaadake, küllap olete ise mõnikord kogenud, küllap on ka mõni tuttav niimoodi, kes hommikul ärkab, püksid jalga, kohviga õhtu, jookseb päeva läbi ringi, käib tööl või ma ei tea, koolis ükskõik kus käib, õhtuks väsinud, istub natuke aega televiisori ees, läheb magama. Kui küsida, mis sa saavutasid? Mitte midagi. Aga mis sa tahtsid saavutada? Mitte midagi. Juhtuski see, mis võis juhtuda. Kuna eesmärki ei olnud, ei saavutanud ka midagi. Ja niimoodi läheb ikkagi üsna paljudel inimestel päeva kõrval. Ja kui see kujuneb harjumuseks, siis on kuri karjas, varem või hiljem. Ja midagi ikka saavutavad inimesed juhul, kui nad väga selgelt ja kindlalt tahavad. Kui nad seavad eesmärgi ja nüüd juba pingutavad selle eesmärgi saavutamiseks. Vaeva peab nägema eesmärkide puhul nende saavutamiseks vajalike vahendite leidmisel. Täpsemini öeldes ressursside ja ressursside kasutamiseks vajalike tingimuste süsteemi leidmiseks. Ja see nõuab professionaalsust. See ei ole lihtne. Raamatus on seda üsna detailselt käsitletud ja mis ma siin praegu saan öelda muud kui, et vaadake nüüd oma eesmärgid üle. Kõikides nendes valdkondades, kus igaüks on aktiivne, mitte ainult töösfääris, vaid ka teistes sfäärides, ega ainult töö ei ole, eks me ei ela selleks, et töötada. Töötame ikka selleks, et elada ja elu on keskne ja elu igal pool, mitte ainult ka kodus, vaid ka ühiskonnaelu ja kultuurielus ja igas muus. Ja vaadake nüüd, kas need eesmärgid, mis on seatud, on arusaadavad,
küllalt väärikad, mõistlikud, kaasaegsed, küllalt süsteemsed. Kas nende saavutamiseks tuleb ennast kokku võtta, tuleb pingutada, ennast ületada ka ja teiste suhtes nõudlik olla ja kas me oleme siiamaani tegutsenud eesmärgipäraselt, kas praegu asjad käivad selles suunas, et eesmärk saab saavutatud, aga ühtlasi igasugused kahetsusväärsed tagajärjed minimiseeritud, võimalikul juhul ka välditud ning kompenseeritud, sest kordan, tagajärjed tekivad igal juhul. Ja nüüd rõhutaksin veel, et lisaks eesmärkidele vahenditele peab ühtlasi olema ju siis, kui me eesmärgipäraselt tegutsemine selgeks mõeldud ja väga lausa sõnastatud ja palju häälega välja öeldud põhimõtted või printsiibid, mille kohaselt me tegutseme ja kriteeriumid, mille alusel me hindame ennast ja tegevusi, tulemusi ja tagajärgi. Kui kriteeriume ei ole, siis on igasugused hinnangud bluff. Kui hinnanguid ei ole, siis ei saa korrigeerida. Siis võib juhtuda niimoodi, et välja tuli väga kehvasti, aga me seletame, et pole viga, teistel pole sedagi, mis meil on kehvasti. Nii ei lähe. Vaja on veenduda, et me tegutseme õiges suunas, mõistlike eesmärkide nimel, humaanselt, targalt, loodust, inimest ja elu hoidvalt ja sel juhul on eesmärgid väärikad ja meie eesmärkidega koos samuti. Tänan tähelepanu eest. Järgmise kena kohtumine.